Musica Oh Oi Psst Oh Ragazzi Oh E tu fai fa male Oh Psst Ragazzi Madonna Le si sta il limoncello stasera Gli era troppo peso Troppo peso Psst Scappa una pisciata ora Ma io la fò qui Mi porta assai Vai vai Scendersi un ruolo Ui oggi Ah Bordani culo Nei migliori cinematografi